Loyda Kyarukunda Twinomujuni oyesimbire aha ntebe y'omuny'ishengyero-kazi ahabwa disiturikiti ya Mbarara agiriyo omu hururu y'okusherura obushagiki oburamutware omu ishengyero ry'eihanga kandi omuri Nyabusera Town Council ogwahikireho omu woodi ya Kyenshama hamwe n'eya Keihamba ahu abatuura bamwakiiriire n'amashemererwa kandi bakamugambira ebirikubashaasha. Turikuba abakyara baragye kumera oruhara enyanja aha akahara akabungo aha kokuturuhuura akabungo aka mazima nekindi ekisanja nyowe ninkwongyera ekindi munterere engaro. Tuteganisibwa ekizibu ky'amashanyarazi kandi n'amaizi nago nigatuteganisa ahabw'okuba twamara emyaka miraingwa twabire twine bizinesi z'amaani omu omuri Nyarusya Town Council kwonka ahabw'okugira ngu titwine mashanyarazi titwine maizi mazima ebyo bitureteire okucumbagira. Kwonka eky'omugisha gavumenti eka yaatutimbira aho edaamu. Edaamu egyo niyo naagarukire enyima naahandiikira aba Ministry of Water baija baagikoraho. Ningira nimureeba ngu ehindukireho. Tiburi nka buriya ira oku yaabaire eri. Amaizi ago gashemereire kuba gari ag'okunywisa nk'ente, ag'okwitirira emisiri, kwonka nkabashaba naabeshengyereza batuteereho etanka kuriya ahaiguru amaizi gagume gaije gaze omu bantu. Kwonka nabwe gakiri makye. Enshonga y'eibura ry'amaizi omu kicweka eki naagimanya kandi araganiise kutaho oburyo bwona okureeba ngu abatuura aba baatunga amaizi marungi. Nambwenu tuteerere Purezidenti Museveni omu ngaro ahabw'okuba akakikoraho, yaakora aha kintu ky'amaizi. Nk'okushaba amaizi tihariho kusibamu nigaija. Ogu nyomwebazo agiire n'omuri Rwanyamahembe Town Council omuri Kacwamba hamwe na Rutookye naho ahi bamwakiiriire n'amashemererwa kandi oku nayo baine ekizibu ky'amaizi hamwe n'amashanyarazi. Amaizi gaawe agakira omwanya ogu tweteekateekire ngu mugagure abantu batandikye kugira appetite. Ahabw'okuba bimwe already haine ebi yakozireho hati nk'amaizi already twine pipes z'amaizi ezarabire omu muruka gwona omu byaro byona zagira zita gahikireyo. Omugandi abeebembezi ba NRM bombekiire omukaikuru enju kandi omukaikuru ogu yaamanywa nka Jovanus Tukahirwa oine emyaka nshanju kandi efaakazi omazire obwire bwingi arikubonabonera omu kayungu akabaire nikenda n'okumuteera. Mbwenu nitubeeta imwe abeebembezi abandi ngu mureke omu bwire nk'obu na n'obundi okukora ekikorwa ky'embabazi n'ekintu kikuru munonga. Kandi ku orikuza omuri abo abarikwetaaga obuyambi, Ruhanga naaza omu byawe. Kandi twombekiire abantu ba Rwakishakizi, abamwe abataine toilets, abataine biyungu, so nigwo muramo ogu turiho kandi tushabe abantu boona n'abeebembezi ab'okuba bari okwo tureebeke ngu twakwatanisa twayamba abantu ab'omu kyanga eki. Omukaikuru ogu n'omutuura wa Rukyekye Cell omuri Rwakishakizi Ward omuri Mbarara City kandi asiimire omurimo ogumukoreirwe. Nasiima Mukama. Nitwombekyera abantu ahabw'okugira ngu nibwo buzibu bwaitu. Abantu n'abooro, abantu tibaine sente. So bakansara baaba nibatukwata aha mukono nituba tutaine kizibu. Ogu niwe mwabanza kwombekyera nainga nimuza n'ahandi? Twombekyire ahandi Rwakishakiizi. Ahabwa TV West ndi Aidan Bataringaya.